Ciri-ciri mikrofon Shure SM58 Ori. Yang pertama, di bawah sini itu ada tulisannya Shure. Ya, kelihatan ya. Terus yang kedua, kepalanya dibuka. Nah, seperti ini. Ini ada karet tipis ini bisa sustain. Ini kalau ditekan bisa naik lagi. Nah, ini ori ini. Kelihatan jelas ya. Terus yang ketiga, ini di dalam ada trafo OT-nya dan kabelnya ini kaku. Nah, seperti itu kalau mikrofon Shure SM58 Ori. Oke, sip.